Banjir bandang menerjang permukiman warga di Polewali Mandar, Sulawesi Barat. Akibatnya sejumlah rumah warga rusak dan puluhan warga memilih mengungsi ke tempat yang lebih aman. Akibat hujan deras dan angin kencang di Desa Amola, Kecamatan Binuang, Polewali Mandar dilanda banjir bandang. Air bah datang setelah sungai besar di perbatasan Provinsi Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan meluap. Tiga dusun yang disapu banjir bandang ini diantaranya Dusun Saluran, Dusun Amola, dan Dusun Saurang. Belum ada petugas yang berhasil menembus lokasi banjir, banyaknya jalan yang tertutup longsor. Sejumlah rumah warga rusak bahkan hanyut tersapu banjir bandang.